Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano man nga sitwasyon, anano man nga kahigayunan sa gihapon, I love you, mga pangga! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's Wednesday! Katapusan nga adlaw it Miyerkules sa buean it Hulyo, dag-on 2024. Paghalin ni Tatay Hulyo, maabot si Manong Agosto. Ay, nano rayon. Ay, my goodness, may gulay, may corned beef, may sotanghon, may Tabagak Incorporated, may kuring nga libat, oh. Ay, paalin da, ikatlong adlaw eon it balik eskwela sa aton nga mga estudyante rinha. Aton nga mga children and childrenses. Tama man do plural, Kasimanwang Vince Imahi, partner, sir? Children, children's, childrenses. Ay, ilaha mo. Anyway, sa uman, magaililiba kita hasta alas 6 sa agahon. Magahatod kita kinyo't mga balita, impormasyon. Mga balita nga bag-o eang natabo. Mga balita nga kabii natabo, kahapon. Gab-as, agub-o, kaparehas man lang ron. Mga balita nga sin-o pa abi ro nagaobra, kundi kita nga mga tawo. O, habang nagapuplastar kamo una, naga-attempt pa eang kamo nga magmuklat it inyo nga mga mata, batian eon ninyo sa inyong kapitbahay. Even sa mga nagaaeagi una nga mga tricycle abi, o, Kasimanwang Malbert eon man ato ho. Ag sayod naton nga makarang pang orason, kinahanglan kita dahil sa aton nga obligasyon. Abi, bi, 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 bangon, bangon, bangon. Pagpa-good morning man naton mat-ana, ha, sa tanan naton nga mga lolo, lola, tito, tita. Tito, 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 tito! Tita, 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 tita! Kaina pa ra sanda't ana nakabungkaeas, ay dahil sayod nanda nga ro mga estudyante, ro mga pinalangga nga mga inunga nga ginapaeskwela, kinahanglan nga magtemprano it bugtaw. Bukon it buot hambaeon sa children naton una nga nagapamati. Kon bugtawon kamo hay mag-NML kamo, rayo, agahon pa. Magro-review anay habang nagahueat kamo to sa kon sin-o ro occupant to sa CR. Occupant to sa nayang banyo ninyo, may nagapaligo sa nunag, may mga nagahueog it droplets. Mag-review-review anay. Mag-amat-amat himos it mga dapat daehon sa eskwelahan, even inyo nga mga uniform. Ay, aki, maswerte ro mga inunga nga may mga uniform. Bangod sa pagpalangga it mga ginikanan, ginapangutangan. Ro iba ginapatay ro huya ni Mari. Di ba, huon ginagamit ko ni ihada ro imong uniform nga to, anang uniform gali. Sa gumbaki. Ay, nano ro mayad kato, ulian ko lang, Mars. Ay, tama-tama gid, igo gid to sa imo man nga kuan ho, imo nga gumankin. Mayad man na katong tiyempo si Kasimanwang Vince Imahe, hay nagasaeampaw ang ana nga mga uniform. O, hambae ngani naton, hay rong kapobrehon, bukon it sumpa, bukon it hambae nga rason para nga mag-give up ka. O, istorya ta eang nga para nga ma-motivate man do iba, ha? Ari ba nga mga inunga makaron sa pagpalangga again it ginikanan, wa na ila nga maulihi sa tabtaban, at least makahabol-habol man, makasabay-sabay man. Wa man ta ako nagapabida-bida, pero hay gina-set ko ta example ang sarili ko. Di ko na. Istorya ko pa nuna, magyamid pa. Importante matapos ro pagtuon. Ro tinta, maybe, it mga estudyante nga mga unga, it mga ginikanan nga nakakaangat-angat sa kabuhi. Ag ro tinta nga ginagamit it mga estudyante nga mga unga, it mga pupobre naton nga mga igmanghod, it doesn't matter. Ro importante, ro content, ro sinueatan sa notebook, sa papel, sa answer sheet, ha? Answer sheet nga pangabuhi. Adlaw-adlaw na lang, girl, ngayo anay it one half. Pahueam it one fourth. Wa ta't Bayad-Bayad Incorporated. Nakatapos man pag-eskwela. Importante maghugod sa eskwelahan. Alinon naton, ay duyon aton nga namat-an, ano? Sin-o ta baga, by the way, gid ro nagpasimuno nga dapat hay, mga kasimanwa, dapat makaagi gid makaron it, tawag kara, may mga pag-agto sa eskwelahan do tawag kara ho. May mga preschool, may kindergarten, may daycare center, ag may una man niya, they don't care center. Amon kato, wa man, no? Automatic, grade 1, 7 years old, grade 1. Sunod-sunod ka man kato sa mga classmates mo, siyempre, wa ka it hagud-an. Until such time nga nagbukas ro imong mantra. Nagtuon ka it pagbasa. Diskarte na kumbaga it curriculum naton kon papaano himuon nga nakakagana rong learning process nga ginatawag. Importante magtuon do mga inunga naton purposely para indi kahiluko pag-abot it oras. Galing alinon naton, abo eon mga propesyonal nga haluluko man yani. Hai-scam. Mawron ay nagatilinipon kuno it mga bahandi nga pangdutan-on. Kon gintipon naton don sa aton nga mga isigkapareho paagi sa pag-obra't mayad, pagbulig, indi makutkot it anay. Biblically speaking. Anyway, sa aton ngara nga pag-ililiba, mga kasimanwa, nagapangabay kita, like, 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 share, share, share. Aton ngara nga live stream ho, nagaabutan niya agi aton karon nga mga mensahe. Sa tanan naton nga mga nanay, tatay, mga early market goers, good morning kinyo tanan. Nami ro tiyempo naton, ha? Kay bata kara kon may sarili ka nga service abi, no? Bisan top down una, agahon pa magpanindahan, magpangumpra. Tapos patungan dayon it kataas-taas, no? Kadumdom ka mat imo nga tanan nga items hay bilog-bilog baga nga ginpangumpra, hay volume man. Sa tanan naton nga mga bukas ron nga mga restaurant, sa tanan nga mga bukas ron nga mga talipapa, mga kasimanwa naton, mga ginatawag nga early birds catches early worms. Ron! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Sa mga ginikanan man, of course, una nga agahon pa nagapangita para nga may maisuporta sa mga estudyante. Wa nagasalig sa 4Ps. Sa mga wa pa itueog naton rina nga mga rescuers, ha? Bita mga nangan, agi ambulansya, agi ambulansya. Kon ano ro mga gina-rescue aki nga mga igmanghod naton. Ronda! Ronda! Pagpanamyaw man naton, of course, sa tanan naton nga mga amigo naton dyan sa may Aklan Rehabilitation Center, nalilipatan naton pagpanamyaw, ha? Sa mga taga-BJMP, sa tanan naton nga mga amigo nga mga jaguar, mga gwardya nga nagpilinungaw, mga jaguar nga agahon pa nagabugtaw. Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga biyaheros, biyaheras, ay welcome sa aton karon nga pag-ililiba. Hasta kita sa gihapon alas 6 sa agahon. Katapusan, by the way, nga adlaw sa buean it Hulyo dag-on 2024. Buena Ronda! Buena Ronda! Sin-o rong loko-loko, haslo, nga nagpanakaw sa lingganay sa may Tambuan Elementary School? Buena Ronda! Buena Ronda! Atensyon man sa mga posible nga baligyaan, antik eon to, ha. Tan-awon naton, plastar man ta naton sa patas nga pag-ablada. In fairness, antik gali to, wa man ta ako nagamueay. Pero partially nagasukna kita. Pag mga mawron aki nga mga antik, haman it ginapupabayaan nga makaruyon yang imaw. Buena Ronda! Buena Ronda! In fairness sa eskwelahan, may gwardya kamo una or night watch nga ginatawag? Ay, alinon tay una undon matuod, pero basi may ina pa nga mga eskwelahan or mga even kapilya, ha? Nga may mga antik ngaron nga mga lingganay, panahon pa it Espanyol. Tan-awa, nakikita. Ako personally, indi tang antigo magtan-aw ku antik ag bukon. Ro ana nga value baga. Di baga, Papang Art Gregorio, good morning kimo una, God bless you too. Kun antik gali, hara man ginapupabay-an niya nga naka-display, nakatiwangwang nga duyon. Kundi, ginhapunan it agindan. Buena Ronda! Buena Ronda! Buligan naton it usoy ron, ha? Sa nagplano nga buoon duyon ngaron, o, sayod man ninyo inyong saga. Sayod man ninyo kon nano ro kaabutan karon. Basi ipahiwitan kamo eang. Buena Ronda! Buena Ronda! Nagapanawagan kita sa aton nga mga kapulisan. I-intensify pa gid naton, mga ma'am and sir. ro pag-conduct it checkpoint. Bahala ro iba kon maakig. Buena Ronda! Buena Ronda! Lingganay nga lingganay, ginatakaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Basi may mga malit nga mga aligid nagapupamati makaron, ha? Ay, unfair mat ana, hibangdan ta karon ro iba naton nga mga igmanghod nga from neighboring provinces abi, or even neighboring municipalities nga nagapanglugayawan para nga makakita't kwarta, naga-buy and sell. Ay, pati sanda kara literal nga magiging person of interest kon kita maghambae. Ngani nga makaron nga panyempo, dapat nagiging vigilant kita tanan-tanan, mga kasimanwa. Ops, medyo may bag-o nga tawo nga nagsueod iya sa aton nga barangay. Di ba? Indi ta pagtugutan nga pati ro aton ginakabig nga mga treasure manggad, buoon pa't ibang mga haslo. Buena! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, hinano! Ronda! Buena! Of course, sa mga kasimanwa naton sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makatuno man sa Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba, nahangawa man dong Department of Education so far, ha? Literal man gid siguro nga nahidlaw ro aton nga mga estudyante sa eskwelahan nga ginatawag ro interes sa pagtuon. O, anay nga abo ro mga enrollees naton, ha? Daya ngara nga 2024-2025. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa nakapugong rong maeain nga panyempo kon nagligad. Mal-i naton, may iba pa nga mga eskwelahan makaron nga may mga bubaganaw pa runa, wa gihapon mag-subside, wa pa maduea. Ag posible man dun ngani nga susmaryosep. Although ginhambae sa mga eksperto, mga kasimanwa, nga rong dengue mosquito or mosquito, o dengue carrying mosquito, nano eon ton tagamblingon, nagapangitlog eamang sa mga malimpyo nga mga tubig. Himal-i naton kon nag-mutate eon. May una nga naga-observe it proper hygiene, may ina man nga lamok nga may pagkahapak. Pagpanglimpyo sa palibot. Sambilog sa solusyon nga nakita naton para nga mahagan-hagan kon indi man totally nga mag-outbreak kita, although wa pa kara't naga-confirm, ha. Wa't kinahanglan man actually nga sayuron pa gid naton nga sin-o kinahanglan magdeklara. Ay kada dag-on, ha, nagaproblema kita sa dengue kon magtinguean. Mahambae pa kita nga, be, may record eon una, ay, wa man. Ay, hueaton mo pa't. Kon ikaw it imo, malimpyo ko sa ing panimaeay. Plus pa nga healthy living ka. Wa ka gapabaya sa imo nga sarili. Bisan kalbo ka kon healthy ka. Sa mga neighboring provinces naton, ha, sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Ginapanginbulahan ta, by the way, rong banwa it Tangalan, wa sanda't opisina makarang adlaw, ha. Pista opisyal bangod sa ginaselebrar nanda, daywang bilog gid, dungan. Pagkomemorar, pagdumdom sa mga baganihan naton, ha, sa Vivo Tangalan, mga kalululuhan naton nga nagpakig-away sa mga Espanyol. At the same time, ro pagseparar man it Tangalan sa Makato, Aklan. Ta, sige, higop-higop kamo't mainit-init nga kape runa. Sawsaw, sawsaw niyo una ro mainit-init nga malunggay pandesal. Kon may una nga balingka pandesal, go ahead. Mga mensahe ninyo dugang, mga kasimanwa, sa live stream ta. Aton nga basahon, aton panumbalikan, Tawat Hustisya, pagkatapos gid lamang bilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo runa! Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano po, blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik uman ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para lamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kung may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa Tamang Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:28 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga palatuntunan, of course. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga amigo naton nga mga tricycle drivers and even mga multicab drivers, no? Banga to Kalibo, vice versa. Good morning kaninyo tanan-tanan. Nalilipatan ta gid pagpalamyaw, pero Buena Ronda! Buena Ronda! Even aton nga mga biyaheros, ha, mga drivers naton it mga pampasaherong jeep, no? Malinao, Kalibo, nagapatamyaw man, nalilipatan ta man. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, hara, indi ta pagkalipatan, dapat adlaw-adlaw, mga kasimanwa, ha, mag-DTX 500 kada adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom adlaw-adlaw, mga kasimanwa. Hamat DTX 500 gid sa uman. Dahil ngani nga ro DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani imaw man daw, kumbaga, ro aton nga pinaka-power antioxidant, imaw ra rong nagasilhig, naga-flush out, nagalimpyo, nagabuoe it mga free radicals nga nagatiner sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it ginatawag cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid ro aton nga atay, mga kasimanwa, ha, nga indi maghagok, indi maghubag, indi magka-cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Madali man lang usuyon. Ro DTX 500 mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa nagpanakaw ko lingganay ngaron, ha, mga kasimanwa, ay, nano ro nagsueod sa inyong ueo? Ha? Nano ro rason nga gintakaw ninyo ron? Gusto nyo ina sa inyong baeay ibutang? Kon naibog kunta kamo it anang tunog man lang, kunta hay Wa nyo lang pagtakawa, gin-videohan nyo ang baga ngara, ginbubagting mo una ho, tapos pag-uli mo sa inyo, pamatian mo. Ayaw ta pagbue-a, kung tunog man lang. Ay, Maria Josep, o. Ay, nano pa abi, basta antik ngani, mga kasimanwa, ibaligya. Ha? Kon may mga nagapanakaw and sell it mga manok nga inugbueang, nano iya sa aton sa probinsya it Aklan, may nagapanakaw and sell man it mga antigo ngara nga mga lingganay? Buena Ronda! Buena Ronda! Madumduman nyo to, sa iya nga parte it New Washington to nga pati man do lingganay, luma nga lingganay, antik nga lingganay sa sangka chapel, mga kasimanwa, tinakaw man. Buena Ronda! Buena Ronda! No? Again, hambae ko ngani, indi ta kaantigo magtan-aw kung nano ro antik ngaron nga bagay ag ro ana nga value, no? Mga kasimanwa, hay nano abi karon dayon kung antik imaw nga mayad gid abi. No? Butang ta 200 years, nano kung tunawon mo ron, may espesyal gid karon kana? Buena Ronda! Buena Ronda! Or sa ana nga pagiging antik mat-ana, no? Ibaligya dayon dun sa mga nagakolekta man ngara it mga antik ho. Di ba? Dapat karon may klaro nga programa man do aton nga provincial government or even municipal government, no, sa pagtan-aw sa mga duyon ngaron nga mga bagay, para maproteksyonan duyon ngaron nga mga, mahambae abi naton nga mga ancestral properties, no, mga literal nga manggad ba nit aton nga baryo ag banwa. Buena Ronda! Buena Ronda! May committee on, tawag kara, may mga historical committee kita, no? So, dapat ginataw-an man it atensyon duyon ngaron nga mga bagay. Gina-identify ag ginaproteksyonan, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:33, naka-standby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar sa mga natipon nga mga balita. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, ano balita? Sin kagon? Yes, Kas Malbert, para sa aton natipon nga. Sa telepono ag sa cellphone, sorry, ay, ay. O, abi dikara naga-ano, nagauean-uean sa, ay, mahina pa, sangkuroti. Oh, medyo naga-grounded man kon amat abi ro linya. Sige, go ahead. Larga. Sa aton karon nga natipon nga report, Kas Malbert, dikara nga kotse bumaliskad sa may porsyon it Kabangilan sa banwa't Altavas kahapon da it atro adlaw, mga alas 12:45 rukong orason sa kusina, according sa aton karon nga Altavas PNP, halin sa Kalibo ro mag-asawa ngara, Kas Malbert, bali ro naga-drive, ro raya kara nga misis, babayi ngara, halin sa Kalibo pauling kunta idto sa may, ano, sa may Sigma, no, sa Capiz. Capiz, oo, hay naidlipan ta, Kas Malbert, ro raya kara nga driver nga babayi sa gaoy man siguro, magayo-ayo man do, ano, halin sa Kalibo ag pa, ano, sa, ano, ag tunan ta sanda nga iba, Kas Malbert, hay naidlipan ta ana, ag bumaliskad, no, nag-ano pa kuno ra, batya, nagbubalintong pa, Kas Malbert, no, bago gid sa pinaka-end, abi man at, ano, pag-aksidente, raya ro damage ana karon nga windshield, pusa, Kas Malbert, anang bintana, tapos do ana kuno nga gawas, hay do term abi ni sir nga to, gawas it kotse ngara hay nagkayupi, Kas Malbert. Ay, sus. Kumusta ro kuan? Kumusta ro daywa? Ro mag-asawa ngara hay wa man ta sanda it lastro. Raya gid do anda nga kotse ngara, Kas Malbert, nga Suzuki kuno ngara hay raya ro na-damage, wa man do mag-asawa ngara, Kas Malbert. Mayad man dun hay andaw ta ron abi man nga kuan, mahambae man abi naton nga kakugangan, wa man kita kanda naakig o ginamugay sanda. Kundi hay paalin na ta halimbawa kun may nadisgrasya nga tawo dahil sa, kun halimbawa, duyog gid man dong problema, hay kaibahan dun sa seminar kun ginaseminar kita abi halimbawa sa driving, pabinit anay kun naduyog. Importante ron ay, siyempre, kabuhi mo, property mo. Kabuhi man it iba, ay posible basi kun nakabunggo kat imo to sa bun-ag kapin pa ay nayang balik klase ron, abo nga mga nagabubakta sa highway ngara ho, kaguoy man mga estudyante naton, ha, mga ma'am and sir. Magpamayad lang kamo una. Importante, wa gon it abo pa nga mga perwisyo rong gintuga it duyon karon nga aksidente. Alinon mo ngani, ako nagapati man ako sa inyo nga ginhambae nga aksidente man abi, wa nahungda. Pero again, gina-encourage ta gid kamo, ha. Patihi man ninyo ro hambae nga wa kunta matabo ra aksidente ngaron kon nag-extra effort kita nga magdahan, naging responsable kita sa pagmaneho. Ay matawag gihapon don nga reckless actually. Sa minuto, duyog ka gali, bukon ka physically fit sa pag-drive, amat nag-drive ka pa. Nadumduman ko anay mausisa ko ngato nga naya nga senior anay to sa Yes FM Boracay. Kita nana, "Wa't signal light abi, sir, nasamad." O, ba't ka nagda-drive ng sasakyan or motor na may sira yung signal light? Mausisa ta to. Ay legit man ta abi matuod, kon kutanon ka ti nana kato ag wa ka ti kasabat ay mabutang ka sa literal nga kahuy-anan. O. Naduea abi mana, sir, do ana nga kuan, o, ba't ka nagda-drive ng ganyang klaseng sasakyan? O, pero ana man ta katong purpose, pamatian naman imo nga rason. Importante karon hay nare-remind kita paagi sa duyon ngaron nga mga pangutana. So, atensyon, hay, kapon may mga inunga kita aki sa mga highways ngara nga nagabubaktas ho, extra kay ginhambal ko gid ngani kay nang extra careful gid sa pagmaneho, mga kasimanwa. Ay aton nga mga children, palangga naton. May gani si Heaven, wa pa gaeskwela. Dali lang, paeskwelahon ko tay. Nagabuyot it ano, lapis. Ngani gali, no? Ro last atong kita. Antigo magbuyot it lapis it ato. Bakan mo tato it, ano tawag kara, kat mga drawing. Drawing book. Huo, ag duyon kat napapaga ba ngaron, no? Ano ngani tawag karon? Pag gusto kat kuris una. Ag tapos ay i-erase mo man. Medyo may gina-slide ka ngara ho eh. Ila-ila kita nga, kay karon ko elementary ako, may una man ako karon. Pagkuan mo ay nagapaga dayon imo, ngani bukon ka, reusable imaw. Okay, sige, o, go ahead, sa iba pang balita kon may una pa gid. Iya sa Kalibo PNP, Kas Malbert, no, hay ro mga ginpa-blotter, iya mga missing documents, diyon man lang man, Kas Malbert, wa man tay kara nga dagkuan gid nga insidente o aksidente halin kabii hasta makaron nga pang-oras, sumagawa abi man kahapon may mga aksidente ngato nga nagsunod-sunod, Kas Malbert. Oo, sige. Sa mga nagasusukna man katon ag nagapupangutana, nano eon dong treatment, by the way, sa rato nga naya nga ginaturo man, gina-consider ta ko iba ngatong suspect man sa pag, ay, in fairness kana baga, no? Ay, rason mo, rason mo. Una pa imaw makaron sa custody? Ging-release ta to, Kas Malbert. Ni ambal ko pa, eh, kun wa man it mga kuan gid baga. Nag-lapse imaw sa. Oo, duyon pa. Sa reglementary period, di mo man pwede nga i-hold forever do tawo kun wa ka man lang it pruweba. Pero antigo ta karon aton nga mga kapulisan, ano ro disposisyon karon, plus rong mga statements man it mga barkada nana kato, no? Ay, okay, kabay pa nga maagom man nana kato rong hustisya, duyon kita malisod ngara ho. Sabi man nato, abi kon sa mga nagailinagto ngara sa mga namatyan, sangkiri nga lang nga laygay. Pero purpose karon basically is pakikiramay, bukon ta anat amburahon ta naton nga amusement park ron. Nga una ta naton daghon aton nga gaegae, aton nga hilig sa pagsugae, una ta naton daghon aton nga pagkapagahilong, una ta naton ipakita-kita sa pamilya kon namatyan. Kon nagapati ka nga makabulig-bulig imong limos, go ahead, limos. Kon gusto mo nga mamahaw, mag-ihapon, uli rayon pagkatapos. No? Bukon mat mandatory ron nga abi hay pilinugaw ka gid. May bata kunta kon imo nga pagpugaw hay una ka sa iping it pamilya. Gina-comfort mo sanda, indi kita magkabaeaka, mag-move on kita, mga manang, manong, mga tay, nanay, makaruyon baga, indi nga mapagaga pa kamo na sa namatyan. Wa kamo't kaperya, ay! Amutan mo abi't 100, kan-an mo't 500, kundi ginansya. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, Mario Joseph, kanya-kanya nga paniniwala sa mga tradisyon nga mga bulok. Sige, go ahead, kasimanwang Joy. Gahon. So, raya anay raton karon inisyal nga report, magilisan karon nga may Kalibo PNP Station para sa patas ag marigibusong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Mary Jo de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:40 aton karon nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Salamat nga abo, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Sa minatuod sa mga namatyan-namatyan ngara ho, ay kasayod man kita nga iba-iba rong treatment ko mga pamilya. Siyempre, iba-iba man abi aton relihiyon nga ginatawag. No? Di ba, kasimanwang Aquilin Placido Bernosa? Good morning, by the way, ha? Watching live from Barangay Tibiao, Altavas, Aklan. Sige, salamat gid. God bless everyone. Sa tanan nga mga members it Placido Bernosa, kutob sa matandaan nakon, ha. Espino family, Blacchio family, Perez family, De Juan family, Alejandro family, Marcelo family, Dalida family, of course. Nano pa? Okay. Macario family. Buena Ronda! Buena Ronda! Si Brad Joe. Ano ngani apelyido ni Bro Joe ngara? Nalilipatan ko man. Bro, ha? Good morning kimo una. Buena Ronda! Buena Ronda! Kita mo, nagahutik imaw sa akon nga piniinom, mga members it Mulasi family. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangga, Kasimanwang Aquilina, ano ngani nga area eon anday Brad Joe ngato di kato? Bukot mas maeayo pa ro anda kinyo una nga area, di ba? Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Vince Mahi, partner, sir, good morning again. Kasimanwang Rosario Yek Lamatera, Yong, good morning. Ano ra star imo ngara nga ginpadaea? Ano ra, flower ta ra o star? Okay. Kasimanwang Michael Villanueva Solina, good morning man. Ag sa tanan nga mga kasimanwa mo una sa Ligin Banwa, West Numancia. Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, ag sa mga taga Cabugao, Altavas, God bless, saeamat nga abo. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Ruth Ann Bautista, ha, pagpanamyaw halin kay Kasimanwang Bol Semanin nga nagapamantaw sa Facebook Live naton, dyan sa may Ibajay. Papangski Art Gregorio, good morning once again. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Rospino Gregorio, Kasimanwang Sahoyasa, Kasimanwang Ben Simay, nagapa-regards kay Kasimanwang MJ, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Maagto sa namatyan, hilong. Maagto sa namatyan, ro purpose hay manginaon. Sa mga nagailinusoy it sugae sa mga namatyan, no? Sa piyak nga bahin mat-ana abi, una kita dikaron, no? Literal baga nga, I don't know kun nakakahambae abi halimbawa, or makapabatyag ro isaeang kapatay sa namatyan. No? Tao kun nagasugot man imaw abi nga, sige, pasugaean nyo ako runa. Buena Ronda! Buena Ronda! No, may naga-claim abi nga bahoe gid man do bulig kun may sugae when it comes sa financial abi man, ano. Ro tong una, mga kasimanwa, pangdugang bakae it kape. Amat may kape. Amat kinahanglan sa minatuod nga pugawan do isaeang kapatay. Ha? Is there any scientific, biblical verse man lang nga, kumbaga, magaabot sa punto nga manghugot kita kun may aton nga namatyan? Buena Ronda! Buena Ronda! Kun bisita ro aton nga istoryahan, mga kasimanwa, no? Haman indi pwede nga magbaton it bisita kun agahon, tro-adlaw or hapon, bukon eang it gabii? Gai may mga instances nga, "Sorry gid, di ako ka-attend sa imo nga birthday, ay may trabaho hin-aga." Pero kun sa namatyan, okay man. Abong lusot, abong balibad. Buena Ronda! Buena Ronda! Abo man nga excuses. Although kun amat una, pwede man gali, no? Ay nagauli mat-ana temprano, di ba? Duyon do punto. Mga kasimanwa, akon ta rang pagtan-aw hay, kumbaga, isaea ta rang tradisyon, kumbaga, nga kita mismo nga mga tawo, kita nga mga Pilipino, wa kita naila nga maduea. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa minatuod, kun may mga namatyan, una man dayon karon naga-take advantage ro pilang ka mga nagapakilaea nga concern gid kuno sa pamilya, pero ro anat ang target ro mga tong. Bulig-bulig sa kusina, himos-himos, tapos i-take out ro iba nga mga suea. Buena Ronda! Buena Ronda! Ano ro imo nga panan-awan kara, Kasimanwang Nelia de los Reyes Barte Taripe? Ginapaantos akon amat naton, no? Mga pamilya nga may mga namatyan baga aton nga mga sarili. Naging tradisyon, quote and unquote, ngani. Okay ang sa okay, kumbaga, kun Duyon eang. Siyempre, kita man it pamilya abi mana hay bugae man, ano, kon abo nga nagaagto. Buot hambaeon, naga-reflect man ra si tatay, si nanay, si lolo ngara nakon hay mayad gid man nga tawo iya sa amon nga baryo, hamaan. Hay abo nga tawo. Buena Ronda! Buena Ronda! Maguwas tana abi mana kon ikaw somebody sa inyo nga lugar ag mamuslok ka, abo ka tinawo, siyempre, abo gid lang ron hay hambaeon mo imo, obligahon mo imo mga tawuhan abi man, "Shh! Bakit kamo gapakita riya?" Mga karuyon baga. Pero rong kusang loob nga pag-agto it tawo sa isang kanamatyan, to give respect. Duyon do punto kunta, bukon it para nga magsugae. Di ba? Abo kara actually masunggod magamas-ot it buot sa realidad ngara. Ginaparusahan pa gid naton aton nga sarili, namatyan eon ngani kita. Pag pinugawan ta pa ro mga tawo nga haning mga bungkoe, sorry gid. Mga kasimanwa, nga wa man ngani it, ano gid abi kon naya nga indi imaw maglimos, 100 ngani, 200, 500, balik-balikan ka una. Mapagaga pa, wa kamo kapiruna ni. Imbis nga ro purpose mag-comfort sa pamilya, magbulig. Ha? Magbulig in the sense nga, oho, bisan sa mga papeles. Ay, nano, kumusta? Okay eon to, ana, nga to nga pantheon to? Okay eon to ro mga sa schedule sa simbahan? Ha? Sa minatuod, bisan mag-interview ko sa mga tawo ngaron, wa ti kasabat nga matarong ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Ro mangain, mga kasimanwa, nga ginahuwat-huwat naton nga punto is this. Mag-ilinaway una sa namatyan. Di ba? Taw-at problema, taw-at kahuy-anan dong namatyan. In fairness and with all due respect sa mga nagasugot nga sige, sugae kamo una. Hay pangpugaw-pugaw, hay wa eon kita man abi actually it naiisipan nga iba baga nga pangpugaw-pugaw nga somehow to comfort dong namatyan. No, wa baga it naga-strategize man nga somehow may maiba man, ano, agud ro mga tawo ngaron mismo makasugid man sa pihak nga barangay to, sa pihak nga baryo sa anang pag-uli, nami ta man anang namatyan to, sadya. Why not? Di ba? Why not? For a change, mga kasimanwa. Halimbawa abi mana hay mag-recall isara abi mana ka barangay official do kwan, ano, rong namatay. Sa pamilya abi mana una, para nga literal nga may, kung gusto nyo gid nga may magbalik-balik sa inyo nga namatyan to prove or to show nga he or she is karespe-respeto, no? Strategize abi kita una it pilang ka mga activity. O, may pa-contest mana kita, ha? Kon sin-o ro antiguhan maggaya sa inanay nga boses, may premyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa may pinakamanami nga istorya nga ikasaysay dikara ho, hinduna after it pangadi ag after it ihapon or habang nagaihapon hara ro microphone. Ha? Magtao abi mana it mensahe or mag-share man abi una it mga mayad nga inobrahan ni nanay, something like that. Bisan pa kon bukot manami. O, di ba ga? Para nga maglipas man do sang gabii. Bukon it madyong, tung-it. Kon isingit mo ta kara actually rong panimuot it simbahan, ako naga-expect man tana ako nga mahambae rong simbahan kara nga may mga buot man kamo. Okay. Naintindihan ninyo ro inyo ngaron nga mga ginaobra. Kon financial, siyempre, una man do aton nga sa part it aton nga gobyerno, may mga burial assistance. Alinon mo ron kon, di ba, nahihimo man yan it iba, ag ro tawo man ta mismo nga nakasayod, nagaatras man. Mahambae man ta sanda karon nga, mana, iba abi man na anang relihiyon karon, di sanda magpasuga. Gani gina-adjust man ang sarili. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, okay ang sa okay, alinon ta hay una eon don, ano, with all due respect. Wa ako kara, tawag kara, naga-insist nga tama gid ako. Wa man ako kara nagahambae nga ungkatan ninyo ron. Aton ginataw-an naton it chance aton nga mga sarili nga mag-isip-isip man kita, mga kasimanwa, no? Raffle promo! Sir! Di ba? Kon duyon man lang nga mga sitwasyon permi nagiging cause it pag-ilinaway, or even, bisan hambaeon mo nga, wa man ta iya, nakapanaw ta sanda, idto sanda nagbun-an sa unhan. Di ba? Ay, pakon ay ro baga sueon karon kon amat, ma-guilty, makonsensya eon kita, alinon naton, ako untag sa indi. Di ba, Kasimanwang Maria Leni Rebito Imahe, ma'am? Nagbutang ka man abi una it sangka lapad or sangka long neck. Nga man, nahadlok kita nga indi gid makapueaw ruyon nga mga klase it mga may pagkakuan naton nga mga igmanghon. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, di ba? Masubo man mana abi matuod kon wa it tawo sa namatyan, o kundi adjust kita. Pwede i-schedule una ro pagpueaw it mga miyembro it pamilya. Di ba? Nag-inalin sanda una kon di bala makabulig. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Indi baga kita pwede nga mag-uso it ibang initiative. Halimbawa, hay may mga photos kita runa, may mga documents kita ku kabuhi it aton nga pinalangga sa kabuhi. Aman, bawal magpaandar it TV abi una, magbutang it monitor ay. O hara o, gina-play ko't ama karon si nanay ko, isaeang ka barangay kapitan dati sa barangay ngara. O, hara ro ana nga mga kuan ho, para sa mga magaabot ay pwede kamo kapamantaw man, bawal magtan-aw it duyon ngaron nga mga presentation. Wa man ag, ro iba ngani, ga-videoke man. Buena Ronda! Buena Ronda! Again, wa man it, so far, layi abi nga nagainga, naga-promote, kun ano una, no? Aton kara nga ginalikawan, hopefully, mag-learn man kita sa aton nga mga kakulangan. Kun ako unta, pero kun indi, wa man problema, bro. Sige, sige. Di ba? Kun may intensyon man ba kita nga maging part kita it isaeang ka solusyon, no, ipakita naton bisan amat-amat eang. Sa iba nga mga lugar, sa bilog pa kara sa mga tradisyon nga pwede man ta naton somehow nga mai-apply iya sa aton. Nagamon kita iya sa aton nga area, kun may una man, wa eang siguro naipo-promote, no? Wa eang naipapasayod. Sa iba nga mga lugar, kun magpiyesta, literally, ro mga bisita, nagadaea it bisan komporme una. May nagadaea ana it tig-1.5 nga soft drinks, may nagaamot it nayang kun ano una nga mai-share man sa tagbaeay, bukot hambae nga pagsaka, eat and run. Sa mga nagapangutana ngani, amat magdinaea ako it piyesta ron? No, sa matter of tradition, gaya nahihimo ngani sa ibang lugar. Siyempre, nagabatyag ka man mana nga, or nag-invite kimo nga kapamilya or kumpare mo una, mana piyesta ra, hay man, sanda, indi ron mabug-atan sa gastos ay. Di ba? Sa kara man lang nga amot. Wa man kita ginapangayoi karon, pero ro kinabubut-on is, una, no? Ro panimuot it tagsa-tagsa hay ina baga sa aton nga mga tagipusoon. Agto ko't namatyan, akong purpose, mamaoy ako. Obligahon ko rong pamilya, timplahan ako't kape. Obligahon ko rong pamilya nga paihapnon ako. Una sa kalisdanan no daw, magpaserbi-serbi pa kita. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag again ngani rong masubo, obra kita't senaryo. No, usoy ta't inaway. Ha? Mag-death anniversary karon halimbawa rong namatyan nga gin-agtunan mo, pati ikaw nadumduman pa ay, ha? Siyempre, idto gid mana sandang namatyan man abi man natabo to. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, maan sa iba naton ngarang mga igmanghod. Galing, kumbaga, isolated case. O, sa kon sin-o ka man, by the way, nga nagpanakaw ku lingganay ngaron, ha? Kabay pa nga tandugon do imong tagipusoon, nag-iuli mo lang ron. Usoy ka't kaapin una. Pabulig ka, pabuoe una kon siin nga lugar, hambaga eang mana nga di kato ginbilin, ho. Alinon mo ron, kitkiton, baligya, siyempre. Buena Ronda! Buena Ronda! Dikara lang kita, by the way, sa Miyerkules nga edisyon it aton ngaron nga palatuntunan, ha. Kabay nga naging mapuslanon man kinyo ro inyo nga pagpamati ngara sa aton nga pagpagayag, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Mark Jeter Ganedo Gregorio, good morning kimo una. Sa tanan naton mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati ag nagaapin sa number 107.7 Energy FM Kalibo, saeamat gid nga abo. Indi kita magkalipat magpasaeamat man sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios, kabay unta rong mga blessings nga maga-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Gani nga kabay nga maging blessing man kita sa iba. Gin-ibhan kita initially kaina ni Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Palibot man kita, maronda man ta ho. Uy, Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa iba pa nga mga balita, impormasyon, mga kasimanwa. Partner naton technical, Chief Noriel Pastrana. Sa pag-supervise sa gihapon amon nga officer in charge, Kasimanwang Joefel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer. And at the same time, our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apple Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida. Number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba. Buena Ronda! Buena!